Mbathi ita, it's a business. Doing business with the people's salaries. Sio nĩ makosa manene mũno. Na ningĩ nĩtwa opposition ĩsĩ kana ĩka scrap out that house. So kĩla kĩ maana nthĩnĩ wa opposition, twĩkale twĩ united. Na kĩla mũndũ ĩkasa nati pala pake. Etha nĩ Kalonzo, twenda tuone makasĩte, maeko relax, eh? Makase nati. Tuone meetings, mai strategize. Tumone na Matiang'i mai strategize. Tumone na Martha Karua mai strategize. Ma remain. Silingi 22,000 kwa kĩla mũndũ wa mũika. Mamilioni ma mbesa maendee na ũnenganwe. Na nĩw'o ũivũthĩĩsya programs sya mũthemba ũsu. Nĩkĩ ũũvũthĩĩsya mũthemba ũsu? Nĩkĩ ũũvũthĩĩsya walany'o ta ũũ wa Nyota na ũla wa mũika nĩmeũkwata mbesa, makaikwambĩĩsya viasala kana makokĩlya viasala syoo? Kĩndũ kya mbee nĩenda kwasya kana ĩno no nĩ program nzeo. Na president easya, nongelele kana easya, ĩ ti siasa. Ĩno not about the next election. Ti siasa sya 2027. Easya nĩ about kũkĩlya amũika. Nakwa nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Nĩw'o, kwa kũneena. Lakini ground, maũndũ nĩ tofauti. Kwa mfano, mbesa iu newa, menewa 22,000. Vai mũndũ ũkũia kone biashara ĩla mũndũ ũsu ũthũkũmaa. So nĩ mũndũ ũlikile simũnĩ, akũna technically, I can do this business, I can do this. Nona? Na mũndũ ũsu ona ndena biashara kwake. Ona mũika mwingĩ mbesa isu manakitie kuisherekea. Nĩ ũtavisya vaa? Nye nĩ mwĩkali wa Masaku na nĩ mwĩkali wa Mlolongo. Ĩla mbesa isu nani kwimwana na kitu isia Quivers ilavu. They were very busy. Nĩnasũngie. Mbesa isu mbingĩ na kitu ũsũngwa. And I'm sorry to say that. Nye ta nĩ mũtongoi wendi wakwa no nende syana si invest mbesa isu na iĩkĩa biashara, ũndũ president ũkwasya, na mayĩyendesa for their future. Lakini yu the reality ĩla yĩ ground, mbesa isu, mũika ũla ũnakwatie mwingĩ ũnakitie kũi wasũnga mbesa isu. Nũndũ mũika ũsu ũnanengiwe mbesa isu, wĩthĩa mwana ũsu, mwanake ũsu kana mwĩĩtu ũsu ũnanengiwe mbesa isu, kĩndũ kya mbee ona ndakomboa nyũmba, ĩkalaa kwa asyai make. Ũkona? Na ndekaa budget ya nyũmba, ende ũndũ wĩkaa we, e under parents. Nũkona? So kana nĩ ta ka pocket money ũnakitie kwĩka ata? Kũnewa. Okũnewa, ethwa na sherehe, na labda athowa o kaindo wĩthĩtwe aikenda for long time, eh? Nũndũ aingĩ manathoie ũsimũ o katouch kaseo, nũndũ nĩ simũ ikamatuka. Ĩndĩ wĩasya kana mainatũmĩa mbesa isu kũ No, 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 90% mawa kufanya biashara. 90%. Wĩna evidence ya Nĩkwĩa 90% yu, ĩtana pa studio yu, tangaza wasye, ala manakwatie mbesa isu, na mũndũ ambĩĩsya kĩndũ, oke vaa tũtavye ambĩĩsye kyaũ na avikĩte va. Nĩenda kũtavya nesa vyũ kana mũika yu manaisye. Yu ningĩ twĩ namo kũ ground. Measya mbesa ii nĩ sitũ, nĩ ila tũ silikalĩ yũyĩte. Nũkwatya? Yu measya ii nĩ mbesa sitũ, nĩ ka tip. Ũndũ wonaa wai school ũkanenga kana kaku pocket money. Yu measya nĩ pocket money manengiwe silikalĩ. Nũona? Lakini silikalĩ yĩna good intention. Yenda mekie biashara, meyũkĩlye. Lakini Kũu nũkwĩtĩkĩlana na mũradi ũsu wĩ mũseo? Mũradi ũsu yu ũka serve purpose ĩla silikalĩ ĩkwasya nĩ mũseo. Lakini nĩ mũradi wĩtĩtwe vate na prior planning. Nũndũ andũ asu maya, yu teka yu mũika ũsu inewa nini, atongoi na machief maneiwe ma identify mũika ũla ũthũkũmaa biashara wĩ vitii, wĩ kanyosi vandũ. Nũkwatya? Na keneke, kana wĩ kĩvanda kya mboka, na kĩna stock, eh? Nĩ kana anewe, kĩtha kĩ kĩseo. Lakini maina selectewa from businesses. Mana selectewa from online. Nũkwona? So, mũvango wĩ mũseo, ndwĩ na mikakati nzeo ya kuhakikisha kana purpose yaku yaendeea. Na nĩkyo ngũtavya mũno vyũ, anake aingĩ makĩtie ũsũnga, okay, aingĩ mawa simũ, aingĩ ma menũka maiyo, angĩ kwanza ona angĩ manambia ũtoloka mĩsyĩ, makwata mbesa isu, mathia mbai ũsherekea mbesa isu. Na ona, yes. Nũkwĩtĩkĩlana na president kana mũradi ũũ ti wa siasa? Ti wa we mwene kwenda kũũ kana kwenda kwĩsũvĩthya mũno kũla kwĩ amũika. Yeah, so it's not about politics. Ti siasa, kũlingana ningĩ silikalĩ ndĩthũkũmaa nĩ mikakati ya silikalĩ, eh? Kũu ti siasa sya kwenda asa kwa Ti siasa, but atangetĩte asu. Nũndũ yu onekana president, anyone else wĩ silikalĩnĩ, ayĩka kĩndũ, kĩthaa kĩ siasa, entha ithũkũma. But athũkũmaa nĩ kana kĩmũnenga marks, ĩla ĩngĩ ayĩka ata? Ayĩtya kĩvĩla kĩla kĩngĩ. So, nĩ target yake nĩ mũika ũke ngalĩko ya support kwake. Lakini, I'm sorry tũkwasya kana, kũlingana na ũndũ mĩvangĩlĩo navw'a, no nasye kana mũradi nũnatulile. Nũnatulile. Ĩngĩ ndinaĩ vaa Masaku, sio nanengana mie, naĩ vaa Masaku. Ninaĩ vaa Saint Paul, nĩendee maũndũ makwa ma masomo, eh. Na twauma nakomana na mũika vu asiti, "Ĩ, mbesa ii nĩ sitũ." Nona? Na mathiũka, makakũnanĩa simũ, "Ũka, ũka ngaũtreat. Ũmũnthĩ ũka ngũtreat nĩ sawa." Nũndũ wa mino, there is no accountability, eh? Na there is no follow up. Wĩnenga mbesa, yu imwana inengetwe mbesa nĩ kalecha. Na no wĩsĩ nũsyendete starehe. Me, I'm telling you. Mbesa isu, okay, 90% sinethi to the intended person. Purpose. So, nĩkyo, na nenda kũtavya kĩyu. Ekile mino ũthiũka Nyota. Ekale nthĩ ethukĩĩsye ground. Ew'e sineta impact. Wĩwoka na program ĩngĩ. President wĩwoka na program ĩngĩ. Empowerment programs. Yu. Empowerment programs, syĩndũ ici atĩ yani empowerment program tino yanengana syĩndũ. Ya wamama, ya mothũkũma. Twoke ĩno ya mũika ĩno, yo nĩtulile mũno. Nũndũ mũika, okay, nĩmembambie. Na ĩsu nĩ phase one. Nĩmembambie, unajua napewa pesa unajibamba, eh? Nũkwona? Ve mbesa ingĩ syũkĩte phase two. Nenda phase two yu. I want to challenge the government. Nenda challenge the president and the national government of Kenya. Baikũna phase two, mane accountability ya phase one, mbesa isu ndinaendie. Na maitũma machief makeyone. Less than 10% nĩyo sikwĩthwa syĩkie kaũndũ. But 90% nĩkwĩa syana isu inakĩtie ũsũnga, syathi syasherekea, mũndũ athoa kakũla ũlongĩte for a long time, na ingĩ meva makwani, nũndũ ona mũika nĩ mũtae. Na ingĩ syalika betting-inĩ, imwana mbingĩ nĩ addicted na betting, eh? Ve mbesa mbingĩ mũno inendie na aviator, nthĩnĩ wa mbesa inanenganawa. Nye nĩwĩsĩ nye, nĩneenaa ũkweli nũndũ nĩ ground, eh? Na anake aa tũtwaa namo, aa mananengiwe mbesa isu. Mbesa mbingĩ nĩnaendie kwa betting. Ndũkawete sites isu. Nĩnaendie kwa betting, eh? Kana kwa gambling, eh? Nũndũ anaisye yu ka 25 ka 22 ka, no nũke ngeka gambling, eh? Ngeka ata ngongela. Nũndũ ii nĩ mbesa ite na control. Kwa ũkuvĩ nĩ asya, sila nĩ kũnengana mbesa, syĩthe syĩna some control. Okay. Enda wone biashara ya mũndũ, na vatonyeka ona ndũkamũnenge i mbesa. Mwongelele stock yo wĩa. Yeah, worth that amount. Ethĩwa ũtesa spares ya ngalĩ. Ethĩwa ũtesa spares ya ngalĩ. Mũthoe spare. Mwĩte spare. Mwende vala ũndilĩa. Ĩpapa u syũke. Etha mũndũ etha ena saluni. Mũthoe blow dry, mũthoe dryer, syĩndũ isu. Mũthoe through mbesa isu syũke na syũka, nũitia. Ũkũnengane i mbesa. Very risky. Mbesa nĩ very risky. Na ingĩ natae. Kena kĩla mũndũ mũtae. Mbesa isu thĩna makwani. Ingĩ sya nua. Ingĩ, ĩĩ. Ona pia mũika manambĩta mambĩa, "Mheshimiwa, leo ni sisi, leo ni sisi, leo." Angĩ manambĩa, "Mheshimiwa, leo si ndio tutakujenga." Yeah. Nũndũ nĩ manjenga. Na nũnaendie. No, nĩnamiwe soda wa mbesa isu from ibwana imwe sya kwa sababu. Kũu nĩwe mũtetheesya. No, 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 nĩwĩsĩ yu, nĩwĩsĩ yu, nyie neetwa nĩ mũika matwe ũka mheshimiwa twĩna, twenda ũnena naku moko mambĩa ndũnewa soda, eh. Nĩtũkwatie kaindo. Nĩwĩsĩ, ndũndikĩlĩla mũno nũndũ ona ũkalikĩla mwana kosu mwe, nĩnamatethisye na ndeto, namea ĩ, mbesa ii nĩ sya biashara. Tatu athũkũme biashara, eh. Ii improve nũndũ wa future, nũndũ inanenga andũ ona mate asomu angĩ, inanenga the right persons, eh. But namo nũndũ akili syoo, there is no monitoring and there is no pai guidance yayo. So nĩkyo ngwasya. No, lakini no sio, ninatethi nũndũ na ina improve biashara, no ina improve that day for 2, 3 days. Na uchumi ala me biashara, inatethi mũno mũno ala me biashara. Sana sana ala me ilavu, na andũ ala ma gambling, eh. Nĩ manakethie nesa for that time. Na no Akenya. So, nĩnanjengie Kenya kwanzia ĩmwe kana ĩngĩ. Sawa. Tũiminũkĩlĩlya nĩnawete kana nĩtũũneenea ngewa ya ODM, eh? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩngwĩie kana no ũkatũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 ũndavĩtye ũthũkũmi wĩona ata kĩsionĩ kya kwaku, ũthũkũmi ũtwaiwe ata ngalĩkonĩ ya kwaku, na o ĩngĩ wĩ na ĩkũlyo yĩva kwa Ndwĩki, ũla twĩ nake MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau kauntinĩ ya Masakũ. Twĩminĩa vaa kwa ODM, nĩtwonete ũndũ vethĩĩtwe na mĩaanĩko, nĩtwĩsĩ vena factions ilĩ, vena nguthu ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga na kina Gladys Wanga, kina Abdulswamad, Simba Arati, kĩkosi kĩu. Ve kĩkosi kĩngĩ kĩ Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga, mwĩĩtu wa Raila, Godfrey Osotsi, na ala angĩ onthe, na Babu Owino onthe, Sifuna me kĩkosinĩ kĩu. Yu ngusanĩsyo isu siendee ODM, Raila Odinga akaamũka ũmũnthĩ, atonya kwasya ata ĩũlũ wa kyama kyake kĩla wambĩĩe myaka 20 mĩvĩtu kya ODM? Wĩona no ew'e mũyo nĩ kĩla kĩendee? Raila akaamũka ũmũnthĩ ndew'a mũyo. Na nyie mwene, ndi wa ODM. Nĩ wa Wiper Democratic, nĩ wa Wiper Patriotic Front, eh. Na Raila akaamũka ũmũnthĩ ndew'a mũyo. Kwanza ew'a woo mũno. Ona no asenye unya akakũna andũ fulani fulani. Nũndũ kyama kya ODM, nĩ kuma ĩla nalikile siasanĩ, kana nĩ nthĩnĩ na siasa. Kyama kya ODM nĩ kĩsĩ ta kyama kya kũtetea mwene nthĩ. Kyama kya ODM nĩ kĩsĩ ta kyama kya kũkitĩa wĩyathi. Nĩkyo kyaetie multi-party. Nĩtwonie kala katiba kokĩte ke kathũku. Nĩkyo kyasĩie kyama kya ODM kũtetea ene nthĩ. Kyama kya ODM nĩtwonete kĩ streetnĩ kĩipikanĩa mwene nthĩ. Lakini nũndũ mũsee Raila nũnendete mũuo, mooka meka nyamũ ĩtawa broad based, eh? Asya nũkũsupport silikalĩ ĩthũkũme. Ĩmine term, nũndũ vanavikĩte paĩ mũsemo wa one term. La Raila aisye nĩngwenda silikalĩ ĩno amĩsupport, eh? Ĩmine this term, ma engage kĩndũ kĩtawa broad based government, eh? Na ndyaĩ mana pe 10 point agenda ila maandĩkanie, na ti mbĩanĩsye so far. Na in that process, officials ma ODM amwe malika silikalĩnĩ. Na katiba ka Kenya kasĩtye kana maminista ti maĩle me anasiasa. Lakini tũkwona impunity in Kenya, nũndũ wĩthĩa andũ asu ma ODM malikile ku nĩ anasiasa na nĩ ma officials ma ODM, eh? By the way, ũtanamba kũendeea, yes, John Mbadi, yes, ũla waĩ mwene kĩvĩla wa ODM, anaisye kana vai vandũ vaandĩkĩtwe CS nĩ civil servant, nũndũ ndathi katika interview ya Service Commission, commission ĩno yĩkaa atĩ maũndũ ma wandĩkani. Ndavetiwe mbunge. Akĩovetiwa mbunge. Ayasya we akwatie mwanya ũyũ politically. Kũu no akũnaa siasa. Nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe, Kenya. Kenya na Africa. Nĩtwonie Uganda, nĩtwonie Tanzania. Kenya na Africa, na mũno mũno East Africa, we are at a danger point, nũndũ asumbĩ kana atongoi menda kũemea siasanĩ. Nĩwetete kana ODM ĩla twĩsĩ nĩ ĩla ya Sifuna. Nĩ ĩla ya mwĩĩtu wa Ongiga. Ya Odinga. Ya Odinga. Nũndũ yo nonie ĩthangũ yandĩkĩtwe Onginga versus Odinga. So now, ODM ĩla twĩsĩ nĩ ũtetea mwene nthĩ. So, ĩ kĩndũ kya mbee, ala maandĩkiwe ta maminista, mwĩao wa Kenya watĩwe nesa, nĩmarisainie kuma me atongoi ma ODM, na ti ma ODM. Yu asu maminista ala ma ODM, as we speak now, asu nĩ andũ ma UDA. Nĩ andũ ma silikalĩ. So, maina any mandate. Broad based. No, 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 no. Broad based government. Silikalĩ ĩla yĩ Kenya nĩ ya UDA. Broad based nĩ arrangement ya kũtetheesya Kenya machafuko ala maivo mapikie kũthela. So silikalĩ ĩla ĩlulĩte Kenya ti ya broad based. Nĩ silikalĩ ya UDA. Kwoou mũndũ ũla wĩ silikalĩnĩ, mũndũ wĩ Njoo, mũndũ wĩ Mbadi, mũndũ wĩ Oparanya sijui ngani, ũla mũndũ onthe silikalĩnĩ, ũsu nĩ mũndũ wa UDA. Ĩla walikile, watw'ĩka minister wa UDA, automatically waĩle ĩtha wasisĩie kwĩvetanga kwĩtha wĩ memba wa ODM na wĩ wa silikalĩ. So, ũineena ODM ndũkawete mũndũ wĩ silikalĩnĩ, nũndũ silikalĩ nĩ ya UDA, na vai coalition yaseũvya silikalĩ twa broad based, either post or pre-election. Election. Aiyo sio coalition. Ĩla mwenye no isye ĩno ti coalition. Ĩno nĩ special arrangement kũtetheesya silikalĩ kapikie kũthũkũma. So, ODM yu, ve andũ pu malikĩtwe pu nĩ tamaa, na ve andũ masũaa na makoti ma Raila. Ũkethĩa mũndũ ũsu Raila atevo ndavĩta. Na nũndũ nĩmasũĩte na kũsũa makoti ma Raila, na yu mena silikalĩ yĩna power, yĩna mbesa, akili syoo simanengete makasũe na silikalĩ nĩ kana mavĩte, nũndũ mai mũsamo ground. Na nĩmo meũtavw'a Sifuna, nĩmo matavw'e nĩ mwĩĩtu wa Raila nesa, mewa kana, na matavw'a na Orengo kana, go and fight for your ground. So as we speak now, ODM nĩ divided, na ODM ĩla ya w'o nĩ ODM ĩla ĩkũtetea mwene nthĩ. Nĩ ODM ĩla yĩkũkitĩa haki sya mwene nthĩ. Nĩ ODM ĩla yĩkũkitĩa kĩla Raila watiie. Nũndũ Raila aisye kana 10 point agenda isu sya andũ ala maekie ata makompensatiwe syĩndũ sya ũkosu, silikalĩ yĩke kĩu. Nũndũ yendo nĩmanya nthĩnĩ wa 10 point agenda, yu aa mekwasya nĩmaendie kwa silikalĩ, ma ODM mamũtavya nthĩnĩ wa 10 point agenda nĩ syana ila syachipĩtwe. Okay. Aya. So, ODM moja nĩ ya UDA. Asu onthe mekwasya broad based, me silikalĩnĩ, marisaini, malike UDA. Nĩ very strong. Na ODM ĩno ya Sifuna, ya ũtetea mwene nthĩ, ĩyekwa na yĩ strong. Yekala yĩ strong, ĩka negotiate either na UDA, na ĩ negotiate na United Opposition. Ona ĩ mwene no yĩyũngamie kete president. ODM nĩ kyama kĩnene. O kwa ndatĩka ta ĩmwe, kwaanĩka kwa ODM nĩ advantage kana nĩ ũseo kwao, na kũkwatana kwa ODM nĩ ũseo kwao? Kũanĩka kwa ODM nĩ ũseo kwa mwene nthĩ wa Kenya. Ũla maisha momũ na ũla ũkwenda kũtetheka. Nũndũ ODM nĩ kyama kya kũkitĩa mwene nthĩ, na ve function ĩkũtetea na ĩkũkitĩa mwene nthĩ. So, kũanĩka kwoo, yu asu mekalĩte meũleana na kũthoa. Nũndũ kwĩ andũ already matete ODM kana meenda kũta ODM. Male maiketĩkĩle. Nũndũ ODM twĩsĩ ũpiganie mwene nthĩ. ODM ĩpiganie mwene nthĩ. United Opposition ĩpiganie mwene nthĩ. Vatonyeka ODM ĩthe na presidential candidate woo. United Opposition ĩthe na presidential candidate woo. Mavika vaya mbee makanena nthĩ, etha agenda nĩ ĩmwe, they will merge. ODM nayo silikalĩ ĩka toe up, ĩketha yĩ best, ĩka perform nesa. ODM nayo no pia no ikata, no thiĩ kona ĩtũngane na silikalĩ. Kana ĩkasya, tũngane na kyaũ, na United Opposition. Aya, kũkwatana. Yasisya ngalĩko ĩla yĩkwĩtha ĩsapotiwa nĩ mwene nthĩ. Nũndũ kyama kya ODM nĩ kyama kya mwene nthĩ. Kũkwatana kwa ODM yu naw'o nĩ advantage kwao. Kũkwatana kwa ODM? Yakwatana yu, yakwatana. Ĩkwatana yu ĩsĩthĩa nĩ ĩla ODM twĩsĩ ya tene yu. Ya tene leo kĩtya mwene nthĩ. Nĩ advantage kwa United Opposition. Nũndũ ve maũndũ maingĩ mũno mekũnwa silikalĩ ĩno, ODM ĩla tũmĩsĩ ĩtetĩkĩla maikũnĩka. Nũkwona? Okay. So yakũnĩka nĩ unĩko kwa kyaũ? Kwa United Opposition, na nĩ unĩko kwa kyaũ? Thank you. Kwa Kenya. Tweke tũmine ĩndĩ, naona masaa metũ matonye mongo, na o maũtũmani manini ve mũndũ ũkwasya ĩ, Honorable Daniel Ndwiki aneenete ndeto sya w'o. Kwanza nye nĩsyokie mũsyĩ ĩyoo, mbesa syathela. Zetwa Savior B. Ndeto ti isu. Isu ti ndeto syakwa. Yani ya mwĩkala mũkwatie mbesa inyu mwendie kũisunga. Mendie ya maembe. Ya. Mwendie kũisunga ilavu inywe. Ya. Erastus nĩw'o amũika aingĩ mbesa isu matũmĩie naĩ. Na Ruto eeka kũtwonga nĩ kenda tũkamũkũnĩa kura. Nzina nawete ĩsyĩtwa yake, atũmĩte kwa ilĩ tũkende mitano. Erastus, lelũ ũsu wa gossip Ndwiki ũkũweta nĩ mũthũku. Vau kwanza, nĩvo ve ovisi wake. Wasya ovisi waku wĩ ngalĩkonĩ ĩsu? Very correct. Asukume tũseũvĩwe lelũ ũsu. Nĩneew'a ndeto isu. Na nĩkyo ngwete. Ona nauma vaa nĩsĩle ofisinĩ wa Lorot. Nĩtwae report isu. Nĩwati ũsu nĩ mwene nthĩ wa Mũlolongo. Kabisa, kabisa. Nĩnamũkethya, nĩtwa Mũtinda kuma Mavoko na ngewa ya drainage. Ndwiki anene. Drainage, eh? Ya, kĩw'ũ andũ amekũna kĩw'ũ. Kwanza vaa ya Masaku Plaza, ve ũmwe ũkũnie kĩw'ũ wĩoo. Kyatapakaa ku kyalika maplotinĩ. Ngũniwe nĩ kĩveti kana kaemiwe nĩ kũlika nyũmba nũndũ wa kĩw'ũ kyu. So, department ya health, kana silikalĩ itũ ya county, ĩtembelee vaa ya Masaku Plaza ũmũnthĩ. Ve vandũ kĩw'ũ kĩũkũnwa mũno, andũ mekũna sio syĩsũa makakũna kĩw'ũ kĩkalika, kĩkananga mĩsyĩ ya andũ. Na nĩ makosa sana. Na nĩthĩtwe nĩyĩte kyu mũthenya na mũthenya. Ti Masaku Plaza peke yake, but all over Mũlolongo, including phase 3. Ĩĩ. Aya, ũũ nĩwatũkethya. Ũngĩ ambĩa kwitũ Kĩtui, no kũtatĩtwe ĩndĩ atongoi mekasange mbeange. Ũsu anene ũthũkũmi ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩkalaa Mombasa, ĩndĩ kwitũ nĩ Makueni, ngavana witũ nĩwĩkasĩte, Mutula Kilonzo Junior. Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma maũtũmani ala metha tũikwata kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi na ũteti. So, Ndwiki, nĩona masaa nĩmaendie mũno, saa 3:11, nenda tũmine ndeto syaku sya mũthya kwa mwene nthĩ, kwa mbaĩ ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa, ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, yes, ũtangaasĩte kana yu no etasya kĩvĩla kya ũsumbĩ na no asumbĩka 2027. Very true. Wĩna ndeto ĩva kwa mbaĩ ya Mũkamba, kwa mwene nthĩ na kwa atongoi Ũkamba? Mbee nĩenda kwamba kũtũnga mũvea kwenyu mũtongoi. Nũndũ mwĩthĩe mwĩ champion ya mbaĩ. Twonete kũla kwĩ syathĩ mũikava nesa na ũndũ mbaĩ yĩendee. Na ndimwĩa mwendee yo. Asante. Number two, asante kwa mwĩthukĩĩsya ũla watũvikia kũtũthukĩĩsya na kũtũsyaĩĩsya. Mũno mũno wa mũsio kĩmwe Mũlolongo ward. Maũndũ asu naweta, ndinaweta nĩtanĩthye, but naweta nũndũ I am in the, ninyie MCA wenyu, na nĩngũkitĩa maũndũ asu. Na nĩkyo mwĩw'e ndinaya siasa syakwa, sya kĩvĩla kyakwa 2027. 2027 ngetie MCA, lakini ndinamba ũmina wĩa ũla mũnengete. Nĩenda nambe kũmina, kana namina ĩndĩ tũkaya ngewa ĩsu at that time. Na number two, kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩenda tũkwatane, nĩĩtya wĩto kwa mbaĩ ya Mũkamba tũkavikie kũkwatana. Nũndũ twĩ na ĩvuso ĩseo mũno ya kwosa ũsumbĩ wa Kenya. In fact, twĩ na ĩvuso yĩla ĩnene vyũ yĩtaaĩthwa vo ĩngĩ. Twĩkase ithyonthe twĩthe twĩ ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka. Ĩĩ, twĩ andũ aingĩ mena syama, ona twasye kwĩ o syama ingĩ sya chafu chafu, kwĩ o syama ingĩ sya kũũ, sya associate na Ũkamba. Lakini onetha wĩ kyamanĩ kĩva, ithyonthe tũ support His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ kana akavikĩĩe kũokoa Kenya. Na ala pia twĩ asakũe takwa, ndithũkũma andũ ma Mũlolongo. Nũndũ no pia kwĩ andũ angĩ masakũawa na mai relaxed, eh? Na ĩsu ethĩĩta ma relax, matengemeete Kalonzo ekata. Mevĩta nũndũ wa kũtakya Kalonzo. Etha wĩ mũsakũe Ũkambanĩ, MCA, MP, governor, women rep, o tũi support Kalonzo president, kũna majukumu maku ala wanengiwe nĩ ene nthĩ. Nĩ kana majukumu asu maketha mena say nene nthĩnĩ wa kũete ũtongoi. Na tũikwatana, tũkwatanei ta atongoi. Sana sana ala ma Wiper, tũkwatanei, tũkwatanei ithyonthe ĩtina wa Stephen Kalonzo Musyoka. Ivĩla ii sya kũũ nthĩ, sya MCA ingĩ sya kũũ nthĩ, ene nthĩ mo makatũvanga, lakini vaa kwa Kalonzo tũikwenda excuse. Tũkwatanei tũ support Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ. Nũndũ twĩ na kula mbingĩ. Na kĩla kĩngwenda kweta Erastus, nĩ about kũregister voters. As we speak now, nĩ na andũ makwa me ground Mlolongo. Methi mosete, nũsĩ Mlolongo e vandũ dynamic, andũ aingĩ manathamĩie vau within these 5 years. Methi mosete record ya andũ ala mate na kula sya Mlolongo. Na anake ala mataosa kula. Na nenda kũthuthya atongoi onthe ma Ũkamba, etha wĩ mũsakũe, etha ndwĩ mũsakũe, etha nũkwendea Kalonzo ũsindi na nũendea Kenya ũseo. Tũlike ground, twende identify andũ ala mate na kula. Twende identify andũ ala me na kula sya kũasa. Tũipindwe syũke vau. Nĩ kana syavika kũka vau, ĩvinda ya kũkũna kula yavika, tũkaneenaa na kula. Nĩ Mlolongo ndineenaa na akũni ma kula. Ndineenaa na andũ. Tũineena na mũndũ ngewa siasa nĩmũkũlasya mbee wĩ na kula. Akambĩa, "Iye nye nĩnekalaa ĩ. Nĩnekalaa na kũũya ĩ, Kasarani nthamĩie Mlolongo ĩ, last month." Ngamwĩa kĩndũ kya mbee ũnĩ, ũka ngũkue ngũtwae ũkapindwe kula yaku ya mũtuka Mlolongo. Nĩ kana twambĩĩsye that as the starting point. So, twĩ develop nzĩa sya kũregister voters makavikĩĩe kwĩka ata. Na namba ka mwiso ĩndĩ, ũtongoi kana maendeeo ala mekw'o tũ support. Saini na graders syĩ ground Mlolongo na Masakũ kũndũ kwingĩ. Tũ support ei na tũi cooperate. Etha ve kĩvanda kyaku kĩ ũtee wa lelũ, songea grinder ĩteme lelũ. Nũndũ we are just working. The county government is working for you. Tũ support wĩa ũla ũendee kũthũkũmwa nĩ county government. Etha women rep yona kĩnandũ ũkwete kũthũkũma andũ ma Masakũ, tũ support kĩu. Etha MP waku ena o kĩnandũ kya bursary kana ena other kĩndũ kwĩka syĩndũ kyaitũ, tũ support kĩu. Nĩ kana twambe kũkwata maendeeo. Nĩ kana ĩndĩ twĩsolika siasanĩ. Wĩthĩe twalika siasanĩ, tũikombea siasa na maendeeo. Okay. Na ĩndĩ Ngai atwĩke nesa. Ũtaminĩte yu. Mine, mine ata. Na ĩndĩ tũivoyanĩe, na nĩ ready kũmũthũkũma andũ ma Mlolongo na andũ ma Masakũ, na ndiĩsa kũsyoka na ĩtina, nĩngũmũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ nĩenda kũthi na mbee nthei, siasanĩ ndinalikaa nĩsame, nĩnalikaa nĩendeee, na tũkĩendeea, tũkathũkũme andũ, tũete changes ila itaaoneka, na nesa nĩtũendee na ũsyona. Ũseo. So, Mheshimiwa, ve maũtũmani meva aka ngũsomea nĩ kenda tũmine. K Mũtukũ Mũtalii asya, "Ndwiki is the best MCA that Mlolongo Syokimau has ever had. Tutampea kura mpaka aseme ametosha. Ndeke Kasũngũnĩ, Mlolongo Syokimau Ward, we are locked with Honorable Professor." Yeah. Daniel Ndwiki, People's MCA, tano tena, fresh and unstoppable. Ĩndĩ kwa sio twĩka professor. Ti mũvea mũno Ndwiki nũndũ wa kũka. Nĩ mũsomi. Asante. Asante mũno. Asante sana Mũtalii, andũ ma Mlolongo, mbunge ya Makutano, mbunge Central, mbunge, andũ ma Phase 3, andũ ma Sabaki, andũ ma Kathangaita, inyw'onthe nĩnĩmwendete. Twende kũkwatana na tũivoyeanĩa na tũithũkũma. Yes. Siasa tũkesa kũna baadaye. Baadaye. Ala metie kĩvĩla menda siasa pia nathoche. Endeni kwa wananchi, muongee na wananchi. Basi. Kyu, Mheshimiwa, twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Asante. Ti mũvea nũndũ wa kũka kwa ile kĩlungu kĩĩ kya ũmũnthĩ kya Amũka. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambanya naitũ nginya vau twavika mũthya. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa mũthenya wa kwaĩla.